Hi, welcome. It's an If YouTube channel here. Yesu Kristo tukutokozani kumaso kukwemigani Kiswahili ndi Mungu wabwino Isigwa mwambuye chifaja sokano umene Mulungu mwakomereza kuchikula lero kuno kundilange chibali cha tijogoma ichi cha TPP chibali cha sokano mene mwabata tuwana ni adelo amalali tikulira ambuye maka tukulira profesa Arthur Mutarika kuti Mulungu akalipule chikoli pa moto tuwana ni chicho secha kwela chimanga chakwela sakuje chakwela motasipoti akwela mochina lakela mwe chakwela tukubatela mbuye wala nyukulipesa tuwatu Arthur Mutarika ala mwile tuwana la Malawi mpila labda watasa kizopela. Ameni. Jose Jadani? Chakwe! Jose Jadani? Chakwe ni nani? Chakwe ni nani? Chakwe! Maina wakua guru. Tibi oye! Undilole akeso pona Pantawino Nyuguone tereni Andramene abo ya paso Achacha oye Amenja oye Mwone ose Akuti ndinakule pang'ono ndinakuladi pang'ono ndigwirizane ndi mfumu achapani chimanga chikuvuta makasira anzanga ali pano chimanga chimafikira ku city chaka chino chimanga sitinalandire akungolandira angopasa nokoka MCP Gavana anena kuti mabizinesi avuta musikamu zona chifukwa chache chakuti Blantyre amene sakuizwa Blantyre sakuizwa Malawi tikumvana sakuizwa Malawi bwanji lero Blantyre chilichonse atenga apita nacho kulilongwe adimaki apita kulilongwe Malawi housing apita kulilongwe Meki yapita kulilongwe Coca-Cola yapita kulilongwe Standard Bank yapita kulilongwe China chilichonse chapita kulilongwe chimene tikuganiza ndi makasala zanga tingotenga so Blantyre tikasile kulilongwe pompo ndiye atati ananena kubwera kwa Gabon ndi makasala zanga chifukwa cha atati ananena kuti pa 16 pa 17 akulamula kuti makampani onse atani anthu akundilande mukukumbukira ati makhala tikumeza bwino apa pa industrial side apa panali makampani aja atenga bwino kulilongwe akabweresa atati mafakitani aja pamenepa mabizinesi aitaso musekamu ndimawa amenewa ndikuti tonse ngati tifuna Blantyre ibwerere Blantyre inali town yokongola kopya nambala 1 mu Africa monse nayi atati lero ili pa namba 27 chifukwa zonse achosa afuna kupha ngati mene apera kuzomba zomba lero kupitako mukakopezako kuibisyoka kulibe china chilichonse kunonso afuna kukhala chimozimozi ndiye sichilola yapita kulilongwe APC yapita kulilongwe Headquarter Prison yapita kulilongwe Isabili TPP Mundoe Pantawino Yazuse Hey,
Profesa Loya. Achacha oye! Apepo oye! Amarija oye! Apindanjira oye! Pantawino mwana mwasanga nsanga choyambirira mundiole bwana ndayimike ameya azinda uno wa planta tinawo pompano pamwe mapinja ameya takozuwa mpeke muno ameya Komaso mundioe pantawino ndikuyimikireni adirekta amayi akumwera kuno mayi maisha taima ndungopeleka moni Mandamao munilole ndibinigireni mnyamara witoni komaso ndiye mpi wa kupale huko wana bamuso mungopeleka moni chamama DPP oye Anjaja oye Profesa oye Pinganjira oye Palinchito tu pano palijani Patengedwa mau pano patengedwa jani Patengedwa mau pano patengedwa jani Zuga ndilande zuga Checha jagwela checha Zuga ndilande zuga Checha jagwela checha Mandamao Ndoe majabu jangu Nani Amina ali alangizi Our president Michael Opo taima nijitu Beta Kolopo Kama switi
DPP oye. Ndiye muone nyamara Rwanda ndesama soya. Ndiye muone bino wakwandira. Apeta nje tama bana kanibona. DPP oye. DPP oye. Leo tabwera kwiyale. Tabwera watani? Fana kizimbinjala leo tabwera watani? DPP oye. Professor oye. Ziko mwambi.